Gak usah lagi teman-teman itu beli jas hujan yang harganya mahal ya. Udah berat, dibawa bok motor juga susah. Nih, mendingan teman-teman beli jas hujan yang kita rekomendasikan yang bahannya lumayan cukup tebal dengan harga yang terjangkau. Jas hujan ini sudah dilengkapi dengan spotlightnya ya, dan sudah ada cover sepatunya. Jadi kita pastikan dari ujung kepala sampai ujung kaki itu tidak akan mudah kebasahan saat kita berkendara di sepeda motor ketika hujan teman-teman. Nah, bagi teman-teman yang mau coba untuk jas hujan spotlightnya, belinya di sini ya. Kita pastikan harganya terjangkau, produknya cukup good teman-teman. Cek produknya ada di pojok kiri bawah.